Pini preni phai thongkep bhom kuruani ada por phai kebra achitim apor lakhaing ko raisi Borjan constituency angkang khatkhati gotom bostia long Assam lapen Meghalaya governor Jagdish Mukhi nangsunsi Durga Puja mandir ki kimji aphan long e ki sompon ada por phai kebra achitim apor khatkhati gotom bostia long adim palisi Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Pen Japonsi gotom bostia long Durga Puja mandir ahem ki kim Kerang Ponji aphan Governor Jagdish Mukhi arideng pen long e sompon long lapen alang limit hang jongjung pen tangka lakpho pajir tekang lo Malom sopor isi Radamai Padopon along Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Pensi mai chepahim phupon lo lapen aluhi sarpoman pen Assam Governor Jagdish Mukhi chetongdun lapen Governor aphan kachuro pajirdun Bokajan pen Ananterang Karbing Long Live